Arkoi niphai hini pen chengsi niphai kethom mate pini arni an nini apharman Koilamati Pastorate Presbyterian Riso Nimso Amei mate KPPRNA Sports Meet Koilamati Mini Stadium along mesen pen kepachun pon. Kedamtang aningkan asonsi pining 2025 abaha Koilamati Pastorate Presbyterian Riso Nimso Amei mate KPPRNA pen paterpi ponsi Arkoi niphai hini pen Sports Meet cheng ponsi niphai kethom arni an angdung kiti mesen pen pechun ponlo. Jaimek ateng pen adap porphai sirkep apor pen KPPRNA leader Edwardson Ingti pen Bible langpon pen kardom japonsi jaimek pangcheng ponlo. Bangso Sports Meet ahut Koilamati Pastorate Presbyterian Riso Nimso Amei Branch throksi an chetong ponlo. PRNA Bethel Branch, PRNA Kasumari Branch, PRNA Terenglangso Branch, PRNA Sotiana Branch, PRNA Rongkhelan Branch, PRNA Langso Thedong Branch lapen PRNA Rongkangtui Branch atum chetongdunlo. Bangso Sports Meet along football, pinso lapen arloso, volleyball, kekat, discus throw, shot put lapen kaprek kaprek kepathu padoponlo. News report, Karbi Anglong Live.